2001-imi Narsaliarluta tuttunniaratta. Ataatakkut tuttunniartut anaana angallammiilluta tuttut ammut qiviaraat. Halv time missaani isiginnaarpoq uninngallit. Taava ataatakkut ammukarput tuttumik pisarsimallutik. Kisianni pisarineqanngilaq taava tuttut. Aappaa. Tikilluaritsi. Ullumikkut aallakaatitassarput meeqqanut piujuartitsinermillu tunngaveqarluni iluaquteqarniarnermut tunngassuteqarpoq. Taanna sammisassatut toqqarsimavarput ataatsimiittarnitsinni meeqqat pinngortitaq pillugu ilisimasakippallaarnerat erseqqissarneqartuartarmat. Nuummi kaammattuutit pingaartinneqarnerpaasut ilaat tassaapput pinngortitamik pisuussutinillu uumassusilinnik ataqqinninnissamik atorluaanissamillu atuartitsisoqarnerusariaqarnera. Kaammattuutit taama ittut aamma Upernavimmi Uummannamilu ataatsimiittarnitsinni oqariartuutigineqartarput. Siullermik nuna tamakkerlugu 3. klassit 9. klassillu akornanni assiliarsualiornissamut unammisitsinermit ajugaasut saqqummiutissavagut. Tamatuma kingorna meeqqat tamaani inersuarmi eqqorniaasinneqassapput. Naggataatigut pinngortitaq pisuussutillu uumassusillit pillugit meeqqat qanoq ilisimasaqarnerulersinnaanerat pillugu aallakaatitsivimmi oqallitsitsissaagut. Aallaqqaammut assiliarsualiornissamut unammisitsineq kiisalu 3. klassit 9. klassillu ajugaasimasut pillugit ilanngussat takoqqaalaariartigit. Nuna tamakkerlugu meeqqat atuarfiinni unammisitsigatta klassit katillutik 27 allagartarsualiornissamut siunnersuusiorsimapput. Katuamullu nivinngarnikuuagut siunnersuuterpassuit maannakkullu ilamininngui takutilaassavagut. Aajuna Ukkusissarmiut 3. klassit suliaat, assut kusanarpoq, neriusaartaqarpoq. Aamma uumasorpassuit, timmissat assigiinngitsut, aamma aana Ukaleq. Immaqa aana tikaagulliusaaq. Aamma aajuku puisit. Inuppassuillu nuannaarpasittut. Aajuna Nunumi Atillip 3. klassiminngaanneersup Qeqertarsuarmiit suliaa, assut kusanarpoq, nuna qorsooqqik, aammakku aalateripput qulaani qaqqaqaani, seqinnerpoq, aammakku tuttorpassuit, arraa, sunaana massa giraffeq, aamma aajuku timmissat inequnavissut, taseq. Una immaqa qimmiunngikkuni immaqa umimmak. Aamma aana Nalunnguarfiup Atuarfianinngaanneersoq, tassa Rene, 3. F-iminngaanneersoq titartaasimavoq. Aajukua piniartut marluk pisaqarsimagunaqqinngamik, aana tuttumik pisaqarsimagunarput. Aana aallaaniartoq. Immaqa appa seqqoraa, appa aana aappoq. Aamma aana puisi eqqorneqarsimalluni aappoq. Assut pisaqarluarunarput taakku piniartut marluk. Aana inuk qimmiminut asannittupilussuaq. Aallaaniaq. Aamma una aallaaniaraa. Nuia aapinnga isilersimavaat. Nuia masappasippoq. Neriusaaq. Nittoralik. Uumasorpassuillu. Amerlanerujussuit oqaasertalerlugit takutikkusunnaraluaqaat. Piffissarli aalajangiisuusarmat takutissinnaasatta sinneri sivikitsunnguakkuutaarlugit saqqummersissavagut. Meeqqat klassillu siunnersuutinik nassiussisimasut tamarmik qutsavigaagut. Ajugaasut naliliisussatut ataatsimiititaliamit titartaasartumit Nina Spohr Kreutzmannimit Kultureqarnermut ilinniartitaanermullu naalakkersuisumit Aqqalu Abelsen aamma aalisartumit piniartumillu Nikolaj Heinrichimit toqqarneqarput. Maannakkut Kunullu ukaliusamiippugut, tassa 3. A-kkormiut eqqugassaa tunniukkiartorlutigu, eqqugassaat check 5.000 kroninik nalilik tunniukkiartulerparput. Nalunngilarput 3. A-kkormiut pissangallutigu utaqqisut atagu alakkariartigit. Hallo? 3. A-kkormiut. Nalunngilisiuk maanga suut maanngarnersugut? Aat. Ajugaanikuugassi ilaa. Illit immaqa check tigoriarukku. Qanoq ateqarpit? Aputsi, Aputsi pilluarit. Illit check tigusuugukku aat. Takuteriarlugu atuaqaternut. Haa. 5.000 kronimik allaqqavoq. Tulukkaminngaanniit illit. Illit. Qanoq ateqarpit illit? Louisa. Louisa. Louisa aamma illit pilluarit. Takuuk. Imatut isikkoqassaaq plakatersi naammasseriarpat. Haa, atuaqaterneq takutinniaruk. Haa. Takuuk suliarsi kusanaqisoq. Allaqqavoq ataatigut uumasut pinngortitarlu paarissavagut, kinguaassagut piniagassaqartuaqqullugit, pinngortitamillu nuannaarutiginnissinnaajuaqqullugit. Torrak, pattaappaat. Isivi aappaluttoq eqqumiik. Ilaa. Uanga aana Isivi. Arnannguaq. Uajaatu. Louisa. Taamatut. Aappi qanormi. Louisa. Nikolaj Heinrich, illit dommerkomitémut aamma peqataasimavutit aamma 3. A-kkormiut Ukaliusaminngaanneersut suliaat pitsaanerpaatut toqqarsimallugu. Sooruna taanna toqqarsimavisiuk? Tassa assigiinngitsunik marlunnik ualunnginninngaanniit pingaartunik taanna takutitsigami. Siullermik takusinnaavarput nuna iminguippaluttoq. Tassani titartarneqarsimavoq qalipanneqarlunilu. Aammalu uumasorparujussuit tassani kaajallallugu titartarneqarsimasut. Tassaapput nunatsinni uumasut tamakku takuneqarsinnaasut amerlanerpaartaat. Taamaalillutik aamma tassuuna takutinniarneqarpoq taakkua aamma pinngortitami ima ittumi aamma najugaqarnissaminnut periarfissaqarusuttut. Tassa taanna oqariartuutaa sakkortoorujussuuvoq aamma pingaartorujussuuvoq. Det, der faldt i øjnene med det samme, det var jo, at det var mangfoldigheden i den. Amerlasoorpassuarnik imaqarnera erniinnaq maluginiagassaavoq, meeqqat suleqatigisinnaanerat malunnarpoq. Taamalu ukiukitsigalutik suliamut taamaattumut suleqataasinnaanerat nuannareqaara. Soorunami qalipaasersornera titartakkap aaqqissuunera takorluugaaneralu nuannerput, isumaqarnarsinnaavorlu siunissaq taamaattoq meeqqat kissaatigigaat. Ittuusakkut imaateratta. Kaffiseriarluta taava imaat. Kissaviasoq aqqusinermut mikkami taava ornikkatsigit. Taava ima meerarpaakkuluuvoq ornikkami taava tinginnginnami. Taava anerma ima attorusulerami taava suluatut attorami. Taava ersigigakkut attunngikkakku. Taava imaat pinialerpoq. Suluat napisut. Taava anngitsoq kavaajumik ulikkami. Taava Ilulissani helikopterimut. Helikopterimut taanna ilaali. Taava ima. Uumasut nakorsaannik imaateramik. Nakorsartikkami. Taava immaqa gipseqarpoq. Taava. Taassuma 9.C-mi atuartut. Nunatsinni 9. klassini atuartut allat assigalugit Tulukkami taaguuserlugu paasisitsiniaanerup allagartarsualiortitsilluni unammisitsinerani peqataasimagusi. Allagartarsualiortitsinermi qulequtsiunneqarsimasoq tassaasimavoq uumasut pinngortitarlu paarassagut kinguaassagut piniagassaqartuassammata pinngortitamillu nuannaarutiginnissinnaaqqullugit. Allagartarsualiassi toqqarneqarneranut tunngavilersuutit ilagaat qalipaatigissagaanni, taakku tassa takuneqarsinnaapput, allagartarsuarmilu oqariartuut sumiiffissaqarpugut uumasunut tunngasoq. Allagartarsualiassatut siunnersuutissi toqqagaanerani pilluaritsi. Isumaqarpunga taanna assut kusanartoq, erseqqissamillu oqariartuuteqarluni. Taava tunniuterusukkaluarpara niviarsiarartaat maanngarsilaarlugu immaqa taassuma tigusuuguniuk Ingrid aggilaarniaat. I har fået en check på 5.000 kroner. Pilluaritsi. Det var Judith, vores Ilinniartitsisutta Judithip unammisitsineq oqaluttuarivaa. Taamaattumillu sammisaqarsinnaanerput isumassarsiatsialaanerarlugu. Noget, sådan en slags emne om det. Vi starter med at Uumasut pillugit atuakkanik ujaasilluta siullermik atuakkanik atorniartarfimmukarpugut. Taava uumasunik titartagassatsinnik atuakkani taakkunani toqqaavugut. Titartarusutagut nassaarigatsigit atuarfitsinnut uterluta assiliarsualiamut titartarpagut. Klassen og tegne dem nede på plakaten. Uumasut mianerisariaqarnerat oqaluttuarusupparput. Uumasut eqqissillutik pinngortitamiissinnaannginnamik ilaat umiatsiamiipput ilaallu immamiillutik. Ikiliartuinnarpummi. Aamma qaqqap nalaani uumasut oqarnerat sumiissaagut kalaallisut allapparput. Aamma oqaaseq Noas Ark, Noap umiarsuaataa, eqqarsaatigivarput pinngortitamullu tulluarnerusunngorlugu ima allanngortillutigu Green Ark. Jeg synes, det er sjovt at have det projekt. Suliarput nuannariqaara. Pinngortitaq pillugu oqaluttuarpoq. Taava mianersornerunissara eqqarsaatiginerulerpara. Uumasummi tamaaniinngikkaluarpata uagut inuusinnaanngilagut. Fordi at hvis vi ikke har dyrene, så kan vi selv ikke klare os. Tassa aap tassunga toqqaanitsinnut tunngaviorpiarpoq. Uumasut assigiinngitsut nunatsinniittut taassuma oqariartuutigivai. Tamatta maani nunami aamma sumiiffissaqartariaqarnerput, aamma sumiiffissaqarnerput. Tassa taanna pingaartillugu uagut taanna toqqarniarsimavarput. Tassa uumasut suugaluarutta aamma maani nunami tamatta inissaqartariaqaratta. Taamaattumik oqariartuuteqarnera taannarpiaq tunngavigalugu tassa toqqaaqataavunga taassumunnga. Taava piujuartitsinissaq eqqarsaatigissagaanni uumasut uani pineqartut. Uagut inuit namminneq innarlersinnaalluarpagut. Taamaattumillu aamma akisussaaffimmi taassuminnga tigumiarluta. Uumasut uani pineqartut aamma uatitullu maani nunami najugaqarnissaminnik periarfissaqarusuttut. Sapinngisarput tamaat aamma piujuartitsinissaq eqqarsaatigalugu aamma illersorniartariaqarpagut. Taamaalilluni oqariartuut tassaniittoq aamma timitalersinnaaqqullugu, timitalersinnaajumallugu. Prøv at se en isbjørn, der gik lige derovre. Næsten flest mennesker, de sad oppe på bakken og kiggede over på den anden side, hvor der gik en isbjørn. Men så kom der nogen lige og skød den. Massakkullu allarluinnarmut. Nuummi atuarfinni marlunni, Askimi Uskimilu atuartut, uumasut pillugit ilisimasaannik unammisissuagut. Klassit atuaqatiminni pingasunik qinersisimapput, klassi sinnerlugu apeqqutinik akisisartussanik. Ilisaritilaariarutsigit Uskermiut siulliuteriarutsigit, illit qanoq ateqarpit? Mangor Pedersen, 3. A. Illit? Jørgen Kleist, 9. C. Illit? Aqqalu Renesen, 3. A. Aap. Askermiut, illit qanoq ateqarpit? David Ottesen, 3. A. Aap, illit? Malaki Hansen, 9. B. Aap, aamma? Ivalu Kaspersen, 3. A. Ja. Illersuisooqatai aamma makkua pattaaniartigu ukua unamminiartut. Tassa 3. klassillu 9. klassillu atuaqataat tamaani peqataapput, tassa illersuiartorlutik atuaqatiminnik. Apeqqummut siullermut ingerlaannariarta, apeqqut siulleq Askimut ingerlatissuarput. Timmissat assigiinngitsut qassit nunatsinni piaqqiortarpat? Tassa 20-uppaat, imaluunniit 60-it, imaluunniit 200. Taava akissuteqarnissassinnut minutsit affaanik periarfissaqarpusi maanngaanniit aallartittussamik. Eqqartuilaarsinnaavusi. Tassa timmissat assigiinngitsut nunatsinni piaqqiortartut 20-uppaat, 60-iuppaat, imaluunniit 200-uppaat. 20. 20. Kukkuvoq, akissutaa eqqortoq tassaavoq 60-it. Ajoraluartumik. Ajunngilaq, pattaappaat. Taava apeqqut nummer 2, tassa Uskermiunut apeqqut aana. Timmissat uku arlaat sorleq tulukkap ilaqutaraa? Nattoralik, imaluunniit aqisseq, imaluunniit qupaloraarsuk. Tassa periarfissinneqarpusi 20 sekundit iluanni akissallugu. Nattoralik. Nattoralik. Ajoraluartumik. Akissut eqqortoq tassaavoq qupaloraarsuk. Kia ilimagaa ila? Ja, suli pointinnattoqanngilaq. Apeqqut nummer 3-mut ingerlaannarta. Tassa Askikkormiunut. Aana tuluga isigaarput. Tuluga qanormita takitigaa? 70 centimeteriuaa, imaluunniit 50 centimeter, imaluunniit 25 centimeter. Taava minutsit affaanik periarfissinneqassuusi akinissassinnut. 70. 70. Eqqoqqissaarpoq. Taava pointinnappusi ataatsimik. Ja. Torrak. Taava apeqqut sisamaat Uskermiunut. Aamma tassa tulukkamut tunngavoq apeqqut. Tulugarmita qanoq oqimaatsigaa? Halv kilouaa, imaluunniit 1 kilo, imaluunniit halvanden kilo, 1 kilo affarlu. Tassa aamma minutsit affaata iluanni akisariaqassaasi. 1 kilo. Qanoq? 1 kilo. Ajoraluartumik. Akissut halvanden kilouvoq. Ajoqaaq. Taava apeqqut femmimut killippugut, massakkullu tassa allaanerulaartumik apeqquteqassaagut, tassa Olga Tonka aamma Alisa Tonka tassa pania isiginnaartitsissapput. Taava ilissi eqqoriassuarsi uumasoq suna ilaarneraat. Eqqoriarsinnaavisiuk? Sunami taavaana uumasoq? Aap, misilipparsi, Askikkormiut misilippaat. Timmiaaraq. Timmiaaraq. Timmisoorlu. Sorlermita? Immaqa qupaloraarsinnaasoq. Naamik, qupaloraarsuunngilaq. Taava massakkut atuaqataasa ikiorsinnaassavaat. Aap, Uskikkormiut qanoq? Naajaq. Naajaq. Tassa ilumooqqissaarpoq. Mattaappaat. Atagu, Olga, utoqqatserpunga. Pointimik tunilaartariaqassavakka ukua Uskikkormiut. Ja. Aap, aallartiinnarit. Uumasormi taavaana suna pigaat? Qanorpiuk, atagu Askikkormiut misiliipput? Nano. Nej, eqqunngilaq. Sunami taavaana? Atuaqataasut ikiorsinnaassavaat. Oqarfigalugit. Aap, Uskikkormiut misiliipput. Amaro. Amaro. Naamik, aamma Amaruunngilaq. Ajoraluartumik. Ja. Aap, ja, aamma Uskikkormiut misileqqipput. Terianniaq. Naamik, aamma eqqunngilaq. Oqaatigisinnaavarput imarmiuuvoq. Imarmiuuvoq. Aamma Uski misileeqqippoq. Qanorooq? Aaveq. Aaveq ilumooqqissaarpoq. Tassa pointinnapput aamma. Sunilaariarlugit. Taava apeqqut kingulleq Olgakkunninngaanneersoq. Sunamita massakkut eqqoriassavaat. Sunamita. Aa, atuaqataasut aamma ikiulaarsinnaavaat. Uskikkormiut misiliipput. Tuttu. Tuttu ilumooqqissaarpoq. Pointinnatsilaariarlugit. Ja, pattaappaat. Olgakku, qujanaq, qujanarujussuaq takkussinnaagassi. Qujanaq. Ja, qujanaq takkukkassi. Aamma pattaappaat Olgakkut. Massakkut apeqqut tamanut akissuteqarfigineqarsinnaavoq. Tassa erniinnaq ugguuna skærmikkut takussuarput sivikitsuararsuarmik tassa 5 sekundit iluanni asseq takutinneqassooq. Taava apeqqut aana. Tulukkat ilisarnaatai qassiuppat? Atagu takulaariartigut. Så, tassa takutinneqareerpoq. Taava qaninnerpaamik eqqoriaasut ataatsimik pointinnassapput. Akissutersi pappiliamut allassuarsi uannullu tunniullugu. Oqaluusereqqaalaarsinnaavarsi. Ja. Askikkormiut akipput qulingiluaasut, Uskikkormiut akipput 16-iusut, akissullu eqqortoq tassaavoq 15 allaqqavoq. Taava qaninnerpaajupput Uskikkormiut, Uskikkormiut pointinnapput, pattaappaat. Uskikkormiut siuarput, Uskikkormiut sisamani pointeqarlutik, Askikkormiut ataasiinnaapput. Suli. Taava apeqqummut tullermut. Aamma tassa taanna skærmikkut takutissuarput eqqumiitsuliaq, immaqaluunniit taasinnaavarput tupilak. Taakku 20 sekund, taanna 20 sekundi missaani saqqummiunneqassaaq, taava aana apeqqut. Eqqumiitsuliami uani uumasut assigiinngitsut qassiuppat? Takulaariartigut. Ja. Taava akissusersi aamma pappiliamut allassavarsi uannullu tunniullugu. Ja, Askikkormiut. Uskikkormiut. Uskikkormiut akipput arfiniliusut, Askikkormiut akipput arfineq-marluusut, akissut eqqortoq tassaavoq tallimat. Taamaattumik kikkut qaninneruppat? Uskikkormiut, Uskikkormiut pointinnapput. Pattaappaat. Aap, apeqqummut tullermut ingerlassaagut. Tassa Askikkormiunut. Inuk erniinnaq skærmikkut saqqummissooq. Taava uumasummita sorliit pingasut taassavai? inuup saqqummertussap takulaariartigut. Ima meeqqanik nalersitsaarutut sanagatta. Taava soorlu illit taasiguit taava aperissavagut suut taanerat. Taava eqquiassavaat suut taanerutit. Taama. Apeqqut. Taassuma angutip suut taavai. Taavai Ukaleq Tuttu Qitsullu imaluunniit taavai Narlumukaaq Tuttu imaluunniit Qilalugaq. Suna eqqoriassavisiuk? Imaattuun oqarneq. Aa, B-luunniit. Taanna. B. B. Akissutaa atagu takulaariartigut. Narlumukaaq. Aamma. Tuttu. Aamma. Qilalugarlu. Qujanaq. Eqqoqqissaarpoq. Askikkormiut pointinnapput. Ataatsimik. Tassa. Aap. Taava Uskikkormiunut apeqqut, assinga. Inuk saqqummertussaq, uumasummita sorliit pingasut taassavai? Takulaariartigut. Uumasunik assigiinngitsunik pingasunik, ila. Taasissaguit, suut taassagaluarpigit? Qanormita akissuteqassua? A, akissutai Teriaq, Puuluki aamma Amaroq imaluunniit B, Qimmeq, Qitsuk imaluunniit aamma Kaniina. Sorliimmita pingasut taassavai? B eqqoriarparsi, atagu takulaariartigu qanoq akissuteqarnersoq. Qimmeq, Qitsuk, Kaniina. Eqqoqqinnaarpoq. Aamma tassa Uskikkormiut pointinnapput. Qassiuppat, aajuku to, fire, seksit, Askikkormiut marlunnik pointeqarlutik. Pattaaniartigit. Taamaasilluta ajugaasumik toqqaasinnaanngorpugut. Tassa Uskikkormiut atuaqatigiit ajugaapput. Aamma ajugaasunut eqqugassaateqalaarpugut. Tassa aqerluussaasivik sanatitarput maani Nuummi, Natsiluami taasannguatsiarpaa taanna Mersortarfik, pissaqartippassi taakkunannga. Pilluarit, Aqqalu. Imaqarput atuarfimmi atorluarsinnaasassinnik, pilluarit. Tulukka ilisarnaataa aajuna saniani mersorneqarnikuuvoq illillu. Pattaappaat. Taava unammeqataasimagassi Julia Berthelsenip CD-liaa tamassi pissavarsi. Takanna. Tassa Julia Berthelsen nuannivissortoq ilaa. Aamma Uskikkormiut pissaat aana. Ja. Taava aamma Tulukkap tujuuluaraata Tulukkamik ilisarnaatitsinnik imaattulik, naqiternertalik aamma ilissinnut taamaattumik pissaqartippassi. Takanna illit pissat aana. Aana Mikkini aamma illit pissat. Angineq aana illit pissat. Ja. Illillu. Aana Angineq ilinnut. Aqqalumullu, Maannguamullu. Pilluaritsi. Tassa aamma tujuuluaqqat taamaattoq assinganik 9. C-kkormiunut nassiukkumaarpagut. 9. C-kkormiut tassa Nanortalimmi plakatiliorlutik aamma eqquinikuugamik. Nuanneraluaannarpusi, qujanaq peqataasimagassi, assut nuannersimavoq suleqatigalusi. Qujanaq. Taava meeqqat tamarmik pissaqartipput. Poorskimi Qaqortumiikkatta, Qaqortuminngaanniit utilerluta kigaatuaqqamik inerlugit. Umiatsiaarartut. Taava puisit ataat immaqa unerataakkuloorlutik ugguuna aporlutik. Taava unerataakkuloorlutik. Taava kigaatigut. Taava sivisuukulummik aqqarami. Taava sivisuukulummik ujaratigut. Taava nassaarigatsigit. Anaana oqarami uanga aallaassuara, taava pernarniissuaq anaana tiguniarsara. Taava aallaassuaq klikkeqattaarami. Kiisa kiipparput suli puisit aqqanngilaq. Taava ataat puisimik nassiinnarami suli uumasut. Taava sania illit aallaaginnaruk. Taava aalernissaata tungaanut aallaa. Tallimaria. Pinngortitamik ataqqinninneq, atorluaaneq, pisuussutillu uumassusillit pillugit meeqqat atuarfiini atuartitsinermi ilaatinneqartariaqarput. Fagit assigiinngitsut atuartitsissutigineqatigut aamma piniartut, aalisartut aqutsisut uumasunillu ilisimatuut ilaatillugit ingerlanneqarsinnaavoq. Nuummi isumasioqatigiinnermi siunnersuutigineqartut pingaarnerutinneqartullu ilaat taama oqariartuutigineqarpoq. Aamma meeqqanik piujuartitsinermik tunngaveqarluni iluaquteqarnerup ilinniartitsisoqartariaqarnera Naalakkersuisut arajutsisimanngilaat. Naalakkersuisoqatigiinnissamik isumaqatigiissummi allassimavoq imatut: Meeqqat atuarfiini piujuaannartitsinissamik siunertaqarnerup anguniagaqarnerullu sukumiinerusumik ilinniartitsissutigineqarnissaat qularnarniaraat. Tamanna pillugu qanoq iliuuseqartoqarniarnersoq tusarusullugu aallakaatitsivimmi pulaartoqassaagut. Siullermilli asimut tunngasunut ilitsersorti Iisaavaraq Petrussenip meeqqat pinngortitamut ilisimasaqarnerannik nalunngisaqartoq tusarfigissavarput. Aamma ilinniartitsisumik oqaloqateqassaagut. Isumaqarpit meeqqat pinngortitamut uumasunullu tunngatillugu ilisimasaat annikippallaartoq? Tassa apeqqutaalluni angalaartartuunersoq, angalaartartuunnginnersulluunniit. Taakku apeqqutaallutik ilisimasaat nikerartorujussuusinnaapput. Soorlu meeqqat ilaqutaqarsimagunik angalaartartunik, asimukartartunik. Taava tassani ilisimasaat annertunerusut malunnartarput. Aallartartuni soorlu ilaqutaqanngitsut. Tamakkua ilisimasaat soorlu annikinnerusinnaasartut malunnartorujussuusarput. Qanoq annertutigisumik maluginiartarpiuk taanna, amerlaqaat meeqqat ilisimasaqarpianngitsut? Amerlapput ilisimasakittartut, ilisimasakitsut. Suu. Illit isuma naapertorlugu taava qanoq iliortoqartariaqassua meeqqat annerusumik ilisimasaqalissappata pinngortitamut uumasunullu tunngatillugu? Soorlu asimukaqqataasarnikkut ilaatigut aammalu soorlu maani sammitittakkatsinnik peqataasarnermikkut aamma ilisimasaat soorunami tassuuna qaffassarneqarsinnaapput. Suut sammisarpisigit? Uumasut pisuussutigut sammigajuppagut, piffissami uani ukiut kingulliit pisuussutigut uumassusillit taakku aallaavigisorujussuullugit pisarpugut. Soorlu puisit, eqaluit, timmissat tamakkua sammisarpagut. Meeqqat suut apeqqutiginerusarpaat? Apeqqutit nikerartarput apeqqutaalluni sammisaq sunarpiaanersoq. Soorlu puisi sammigutsigu taava ammarterlugu aqajaruup ammarutsigu. Taava iluani takugutsigit qumaqartoq. Aqajaruata iluani. Taava apeqqutigijuttarpaat inuit aamma qumaqartarpaat. Soorlu tamakkua ilaa. Taava timmiaaqqat sammigutsigit ukiukkut sumiittartunukku qaqugu nunatsinnukartarpa, sutortarpa, qaqugu manniliortarpa, soorlu tamakkua apeqqutit. Inatsisimmi taakku aamma sammisarpisigit? Suu, soorlu assersuutigalugu puisinniartitsigutta aqqutaani, soorlu appat nalaanni aamma, piniagaanerat nalaanni. Soorlu puisinniartilluta appassinnaavugut taava pisaqarutta eqqartorsinnaavarput appanut, appat piniarneranut inatsisit suunersut, qasseraaqqusaat appammi taava, soorlu tamakkua qaqugu piniagaalertarnersut, qaqugu piniagaajunnaartarnersut, tamakkua aamma eqqartortarpagut. Oqaatigineqartarpoq meeqqat ilisimasaat pinngortitamut uumasunullu tunngatillugu annikippallaartoq. Taanna illit isumaqatigaajuk? Ilumoorpoq. Malunnartarpoq meeqqat atuartillugit uumasut sammisimagaangatsigu uumasuutillit uumasuuteqanngitsunik oqaasissaqarnerusarput. Aperigaannilu akipallannerusarlutik. Aamma soorunami nalunngisaqaraangamik ilisarisimasaqarlutik uumasuutilinnik. Taava aamma ilikkagaqarsimasarput. Kalaallit Nunaata uumasuinnut tunngatillugu meeqqat ullumi immaqa Nuummiut annerusumik oqaaseqarfigisinnaassavatit. Qanoq ilisimasaqartigaat Kalaallit Nunaanni uumasut pillugit? Plakatit aallartinnialeratsigu malunnarpoq ilisimagaat ila Kalaallit Nunaanni uumasut arlaat arlaat nalunngikkaat arlaat arlaat nalugaat. Taava taamaasiorlutik soorlu titartagassatik toqqartarnikuuaat. Kisianni soorlu sammissagaanni sumiittarpat, suna nerisarpat, taava tunuarsimaartarpoq malunnartumik. Illit isumaqarpit ilisimasaat annerusariaqartut uumasunut tunngatillugu? Ja, ilumoorpoq, annerusariaqarpoq. Taanna maluginiarnikuuara, aamma nammineq nunaqarfimmi ilinniartitsisuusarnikuugama, apersoraangakkit illoqarfimmiit soorlu massakkut maani Nuummi ilaa. Taaggorajunnerusarpaat Europamiut imaattut. Taavalu aamma uumasuuteqarlutik Europami uumasut. Soorlu nunaqarfimmi ima meeqqat eqqarsaatigissagukkit ima ulluinnarni oqaluttuarikkajuttarpaat qimmiaqqat. Taava aamma qimussertarnatik soorlu tamakku. Assigiinngippat. Ja. Oqaatigineqarpoq meeqqat pinngortitaq uumasunullu tunngatillugu ilisimasakippallaartut. Aamma sukumiinerusumik ilinniartitsinissaq pisariaqartinneqartoq. Lili Kleist, inerisaavimmi sulisuuvutit. Illit aamma isumaqarpit meeqqat ilisimasaat uumasunut pinngortitamullu tunngatillugu annikippallaartut? Annikippallaartutut immaqa oqaatigineqarsinnaavoq sukumiinerusumik pinngortitamut tunngatillugu ilisimassagunik. Tassami ullumikkut uumasut assigiinngitsut nalunngisaqarput. Kisianni uumasut inuuniarnerminni pisariaqartitai ukiumilu kaaviiaarnerani uumasuunerini taavalu aamma uumaniarnerminut tunngavii tamakkua iternerat tikillugit meeqqat attorsimanngilaat, tassa sammisimanngilaat annertunerusoq. Tassa pisariaqarpoq, tamakku aamma pisariaqarpoq ilisimassallugit. Ja. Tassa tamakku ilinniagassaat atuarfitsialammi? Tassa tamakkuupput ilinniagassaat atuarfitsialammi, piffissaqarfigineqassallunilu meeqqat tamakkuninnga misissuiniissaminnut aamma. Assersuuteqalaarit, suut ilinniassuaat? Tassani fagimi nutaami ila naturfag qanoq taasarnerpisi? Pinngortitalerinermi. Ja. Ja. Tassa assersuuteqalaassaguma, una isumaqarpunga saqqummiutissallugu pingaarnerpaasoq tassa uumasut naasut pinngortitamut tamarmut tunngasut suna tamarmi attuumagami. Ila imaaginnanngilaq uumasut kisimik nalunngissallugu imaluunniit naasut ima ittoq nalunngissallugu. Kisianni suna tamarmi attuumanera meeqqat paasissagaa pisariaqarpoq. Myrna Lynge, illit qaaqqusimavatsigut aamma atuarfitsialammi peqqussutsip malinneqarnissaa kommuniniit tassa akisussaaffigineqalersimammat. Nalunngilara Nuup Kommuniani asimut siunnersuuteqartusi aamma takuarput aatsaannguaq. Taanna qanoq meeqqanut qanoq sunniuteqarsimava? Iluaqutaasimava? Ilissi qanoq taanna maluginiarsimavisiuk? Tassa immaqa aallaqqaasialu oqaluttuarilaarsinnaavara taanna naturvejledereqarneq. Tassa asimut siunnersorteqarneq. Misiligutaasumik friluftsråd Qallunaat Nunaanneersoq Nuup Kommunia taavalu aamma Namminersornerullutik Oqartussat suleqatigiissusigalugu 99-iminngaanniit aallartissimammassuk. Taavalu tassani tassa atorfinitsitsisoqarsimalluni. Taava Nuup Kommuniani, taava ukiut pingasuugallartut ingerlasussami. Taava Nuup Kommuniani misilittakkat aammalu atuarfiit misilittagaat pitsagineqartupilussuummata iluatigineqarlutillu. Taava ingerlaqqinnissaa siunniussimavarput. Taamaalillutalu siorna 2-mi taanna misiliineq ukiut pingasut ingerlasut naammassimmat aalajangersimallutigu atorfinitsitsivissalluta Nuup Kommuniata ataani taamatut taamakkuninnga suliaqartumik. Asimi, tassami uumasunut, sunut tamanut assigiinngitsunut avatangiisitsinnut pissutsinut meeqqanut iluaqutissamik, tassa ilinniartitsisuusunut siunnersortissamik. Tassa pisariaqarsimammat immaqa aamma iluarineqarsimavoq. Kommuninut allanut siunnersuutigisinni innersuussinnaaviuk taanna? Taamatut asimut siunnersorteqarneq. Suu, soorunami uanga takorlooruminnaatissavara ila Nuup illoqarfik angisoorujussuuvoq, atuarfiit angisuut tallimat. Arfinilissaallu massakkut suliaralugu aallartilersoq. Takorlooruminaassooq illoqarfiit allat immaqa inuttuallaanngitsut taamatut siunnersortumik peqarnissaat. Immaqa tassani ilinniartitsisuni pikkorissaaneq aqqutigalugu paasissutissat annertunerusumik apuunneqarsinnaapput illoqarfinni allanut. Kisianni illoqarfinni angisuunut kajumissaarutaalluarsinnaavoq. Ilissi taanna tassa suliaq pigereerparsi atorfinitsitsisimavusi. Kisianni taamaakkaluartoq tusartarparput aamma asimukartitsineq sipaarniarfigineqartartoq aamma. Nuup Kommuniani aamma taamaassorivara lejrskolertitsisarneq atuartunut taanna assersuutigalugu. Qanoq pilersaaruteqarpisi Nuup Kommuniani asimukartitsisarnissaq eqqarsaatigalugu? Annertusarniarpisiuk imaluunniit annikillisarniarpisiuk? Tassa massakkorpiaagallartoq ukioq mannamut aningaasartuutissanik siorna suligatta ikiliallalaarpagut asimukartarnermut aningaasartuutit. Kisianni imaanngilaq unitsinneqartoq imaluunniit unitsinneqassasoq. Nuup Kommuniani tassa Namminersornerullutik Oqartussaninngaanniit aningaasat pisartakkagut annikilliartortupilussuupput. Innuttaasut inissaqartittariaqarpagut. Tassa imaappoq aningaasanik tulleriiaarineq apeqqutaalluni allatut ajornartumik tassuuna meeqqat eqqugaatsiarput asiliartarnermut. Kisianni imaanngilaq asiliartarneq unitsinneqartoq. Aamma oqaatigisinnaavara Nuup Kommuniani aasat tamaat MIA-projektimik taasatsinnik ingerlataqartaratta tassaasoq meeqqat Nuummiut angalasinnaanngitsut. Nuup Kommuniani saaffiginninnermikkut aasat tamaat asimiisinnaapput, tassa aallarartuartarput aallaavillugu. Tassa periarfissaqarpoq atuarfiit angalasarnerat saniatigut Nuup Kommuniata aaqqissuussaat. Sissutorfi. Atuarfitsialammi siunertat naapertorlugit atuartitsisutit imaluunniit atuartitsinissaminnut ilinniartitsisut piareersimappat? Oqaatigissavara una inerisaaviup taamatut pilersaarutit saqqummiussaa nersortariaqartoq uanga isigigakku arlalitsigut assersuutinik atuartitsisussanillu assigiinngitsunik innersuussillunilu pimmat. Taamaattumik inerisaavikkormiut uunga saqqummiussaanut nersualaarusuppakka, naak nalugaluarlugu ilumut taannarpiaq atuutilertussaanersoq. Kisianni apeqqutigigakku ilinniartitsisut piareersimanersut oqaatigivara piginnaanngorsaajuarnissaq taanna pingaaruteqartorujussuuvoq pisariaqartuaannarlunilu. Aningaasat immikkoortinneqarsimappat tamakkununnga? Naammappat tassa aningaasat atortussat nutaat atuarfinni assigiinngitsorpassuit nutaat aallartittussaapput. Aningaasat immikkoortinneqarsimasut naammappat? Tassa qaqugu naammalissanersoq apeqquserneqartuarsinnaavoq, ila kisianni aamma imaappoq uani atuartitsissummi nutaami apeqqutaanerpaatut uanga isigivara atuarfiit qanoq amerlatigisut tassunga piareersimappat taavalu aamma pikkorissarnissamut nalunaarsimappat. Uuma aallakaatitta aallartitsinngitsiarnerani Lili Kleistimut apeqqutigivara atuarfiit qanoq amerlatigisut uani pinngortitalerinermut pikkorissarnissamut neqeroorutinik pikkorissarniarlutik nalunaarsimanersut. Tassa ajoraluartumik atuarfiit tallimaannaat taamatut pikkorissarniarlutik nalunaarsimapput. Taanna ajuusaarnarpoq. Inuppassuit ataatsimeeqatigisarneranni oqaatigineqartarpoq tassa aamma utoqqaat ilisimasaat atorneqanngippallaartut atuarfimmi. Tunniussaqariilissinnaassappat utoqqaat uunga tunngatillugu pinngortitamut uumasunullu tunngatillugu. Qanoq pitsaanerusumik utoqqartagut atorsinnaavagut uunga siunertamut? Myrna. Isumaqarpunga Isaavaqqa Petrussen oqaloqatigisarnerani tassami paasisakka ilagivaat aamma utoqqarnik atugaqartarpoq meeqqat soorlu asimukaqatigalugit ilitsersornerini assigiinngitsunik. Soorlu pujoorineq-rusinnaavoq qanoq ilillutik nammineerlutik pisassarititaat nerisassat atorluarsinnaaneraat asimiillutik. Soorlu assigiinngitsunik atorluarneqarsinnaapput. Uanga, atortussiornissinni atuartussanut. Tamakku aamma eqqarsaatigisarpisigit? Tassa atortussiornitsinni aalajangersimasumik imaattoqarluta qanoq. Sammisaqarnitsinni aalajangersimasut taakkua innersuunneqartarput meeqqat qanoq suleriaaseqassanersut, suut sammissagaat qanoq makkulu suliaralugit imaaliornikkut ilikkarsinnaavaat. Kisianni aamma ilinniartitsisut nammineerluni aamma tamakku ilanngussorsinnaavaat, tassa tamakkua ammapput suna tamarmi ila. Aamma eqqaalaassavara uani kommunini ataasiakkaani, kommunini tamani siunneq imaattoqarmata, det lokale valg. Taakkua aamma ilaalertussaasoq atuarfitsialaap iluani ilinniartitserineq tassaniippoq tassa assassornermut assigiinngitsunut ilaalluni. Tassani aamma utoqqaat immaqa ilaatinneqarneri ilinniartitsinermi aamma taanna ammasoorujussuuvoq tassa apeqqutaalluni kommunip iluani qanoq nammineerlutik suliniutissat. Tassa kommunip aalajangigassaa taanna. Atuarfiat immaqa ataasiakkaat taanna nammineq aalajangiiffigisinnaavaat qanoq iliuuseqarfigisinnaallugu. Tassa apeqqutaavoq ilinniartitsisut nammineerluni suut meeqqanut suut ilikkartikkusunnerai kikkullu peqataatinneqarnerlugit. Soorlu pinngortitanermi assigiinngitsorpassuit ilaatinneqarsinnaapput allagartamik uani ilitsersumik allanikuunngikkaluarluni utoqqaat, illoqarferisami ima elværkit, sorpassuillu paasissutissiisinnaasut ilaartorneqarsinnaammat taanna eqqaamaqqunarpoq. Tassa eqqartorparput, tassa meeqqat ilisimasaqarnerulernissaat, qanoruna qulakkeerniarnerput taanna. Aamma tusaavarput aata Mjørnep Nuup Kommunianut tunngatillugu aningaasat ikililaarsimagaat asimukartitsisarneq eqqarsaatigalugu aamma takorloorneqarsinnaavoq kommunerpassuit allatut ajornartumik taamaaliortariaqartassasut. Qanoq kia qularnaassua pinngortitami misigisaqartarnissap, asimukartitsisarnissap, kia taava qularnaassua sipaarniarneq tassami pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Kommunillu sipaarniartarlutik. Kia qularnaassua taanna? Tassa imaappoq Naalakkersuisoqarfik qullersaarfik tassa taannaavoq kommunit tamarmik peqqussumik atuititsineranut nakkutilliisuusoq. Taavalu taamaalilluni aamma qulakkeerniartussaavaa Naalakkersuisoqarfiup tassa ullumikkut KIP-imik taaneqartartup peqqussumik piumasaqaataasut eqqorlugit kommunit ataasiakkaat ingerlatsinersut. Taamaattumik nakkutilliisoqarfiup taanna siullerpaamik qulakkeerniartussaavaa anguniakkat eqqortumik anguniarneqarnersut. Kisianni aamma kommunit, qujanartumik Nuup Kommunia arlalitsigut nersugassaavoq soorlu aamma siunnersorteqarnermigut taavalu aamma atuarfinni ineriartortitsinissamut iliuutsimigut ullumikkumut iliuusai malitassat assigiinngitsorpassuit isumaqarpunga Nuup Kommuniatta ingerlassimaat taakkualu aamma atuarfinni piorsaanermi sualummik Nuup Kommuniani malunnaateqarluartorujussuupput iluartorujussuullutillu. Mjørne, nappaavutit Lille. Puigunngilaq. Tassa uanga oqaatigerusullugu una akisussaaffigut soorunami kommuni immaqa amerlanerpaani pisinnaasarput tamaat malillugu ingerlanniarsarivagut. Kisianni aamma eqqaanngitsoorneqarsinnaanngitsutut isigaara meeqqat atuarnerminni avatangiisaat. Peqqussuk malillugu massakkut pinngortitalerineq massakkut ilanngunneqarnikuuvoq atuarfitsialamut atatillugu tassa itinerujussuarmik meeqqat sammisassaatut. Tassani isumaqarpunga tassani akisussaaqataasupilussuusut Namminersornerullutik Oqartussat, atuarfiit tamakkununnga atorluarneqarsinnaasut pinngortinneqarnissaanut. Tassa taanna Namminersornerullutik akisussaaffigimmassuk atuarfiit sanaartorneqarnissaat. Tassa meeqqat avatangiisaat ulluinnarni ilinniartitsisut suliniarnerminni atugassarititaat. Tassa oqaatigilaartariaqassuara tassa Aqqalu Abelsen ilinniartitaanermut naalakkersuisoq qaaqqusimagaluaratsigu kisianni ajoraluartumik ullumikkut napparsimammat peqataasinnaanngilaq. Lili, nappaavutit taava naammassinialissaagut. Tassa uanga aamma isumaqarpunga kommunit tamarmik Kalaallit Nunatsinni paasisariaqaraat, aamma soorunami apeqqutaaqimmat kommunimiit kommunimut kisianni una eqqarsaatigisariaqarpoq meeqqagut pinngortitamut pingaartumik pinngortitamut ilikkagaqarnissaat pimoorunniarutsigu pilliuteqartariaqarpugut. Taamaalilluta aamma meeqqagut ila siunissaat eqqarsaatigalugu qanoq suliniuteqarluta akisusinnaagaluartoq arlaatigulluunniit aporfeqassagaluarutta kisianni pilliuteqartariaqarpugut. Taanna isumaqarpunga pingaaruteqartoq aamma kommunit paasissagaat. Qujan takkukkassi. Ippassaq taava angalaarama natsersuarniarlutik. Natsersuigaat qulit missaat takuaat. Kisianni tamarmik pisarinngilaat minnerpaamik pingasut inaat pisarivaat. Taava unnuk anaanaga pilakkiarput. Siorna lejrskolemiilluta uanga qalimmik pisarpunga umiatsiaaqimiillunga. Taava puussiap iluani ikivara. Ikaarnissaq pileraluarpoq. Oqallinneq aqagu nalunaarutaq 10 qeqqaniit ullaap tungaani raatiukkut nangeqqinneqassaaq. Qaammatip tulliani sammineqartussaq tassaavoq Miteq. Mitit pillugit apeqqutissaqarussi, apeqqutit kingusinnerpaamik maajip ulluisa 30-anni tigoreersimassavagut. Qaammatip tulliani takoqqissaagut.